Asante sana bwana mbia mwana kima bwana mwanchi murigire bigeta seni gitokia Amazing Voice of Victory amona radio ito 96.4 FM nimetenga wiki elimwe gogeti nande mogesemi asa marandi alenga se studio to na mono mugina ajeria kwamboka maamboleo waleta mangana maya iguru ya ogotoreka no kuya kigima lero mbwato maganionde bwimya kemeke elingo badaiba kungubiri tukuri kunga aramisi chinsa 11 chiamara baba dabule arambwata eso kumurigire libuya karengo morosi kabisa iga erango murigire libuya kigima enero tarakuna muntu kunene ninje buyeka ene tarakuna ona igomugwete asaberete asabari bakoretwa aramisi igono mungina obwate nka yaye lakini mungina buri tukuri aramisi igotarakonga gobono sinja tarakonga uyinchi korenga ngana murigireri nangerese uchi mutwande inga eno lyo byora Byamo. ena tebire nga eno mojeni sikwa kumiringi kenane Na kumira nje singo za kuira ni wona tena so ile nyoma. ya njero koroka no koroka nabo lakini metana sengenjo wande ngutore kanubuya Utorika no kuira. Shwari. yemano sana bono abantu bose bari bakurigiritigaria nabate tukumananga mugeni kiokero kende litukulia lero na retira sigita seni gitukia Amazing Voice of Victory na ndenga yarukurwa bakoikama bono ulinda tari wancho mwana minto obatabya iningo njira banya lengo manyete Namen. batayibona Chengo kwa Dorin nyabochoa. Saito iri kurwari mawawa. Liomego. lyomego Na ndeni sogete. Bono sogete guchanya si. karatiga njina kumurgo sino sogete yani lazima tenga no sogete Sure. bono ekwandora okay this serious inga jonde nga no sogete njina kumurgo sino sogete bono kwandora this serious Esa unata bengeli na ruete bona sena chire oikana rongi introduce nyansira ngiche tengenya tebo nenge yagenyimo enga ya nenya ngichitega iga nyansira nyasaba nili yageroka nyansira enyalibali very good nyansira ni maeto kanisa nyansira lisidie mabuli waende ili maata yuko nyansira yuko chimata aliga asa ni maeto nyansira sidie no ngoseriki nyasiri babo ay karate nyasiri sidie ni maeta bandoro babo damaris wale kwa yeria babo rutu wale kwa yeria narabero modeli kwa yeria mtu kamange nilio tama eti wana ngwikara sto baadaye kala tu warura lakini watu cha kurua botuko lakini nje ningango jira botuko iwe gana moto kulina na ndo ngakanira pia ono ndio mno sana na karibu sana aseke seni gitu kia Amazing Voice of Victory ngana chika gote yabo sabu no kora butambe ngote beme TV engo bateinga ugutoreka no kuya nani yasawa nchire tukunya gocha nabageni butambe kwenda tuwaliga niga yagera bacha gosemia abarigireri baitu abategereri baitu aseke seni gitu bakubatebinga ugutoreka no kuya akini mantaragenda nabonde tenkubuli mangana getabira tutu abantu mete bakunya kundige chimese chinga just ranga ikwaruse bageni uyu nara bakundikira kunyase ondenga dori ni mo manyete adori bono mete kerato bakurige tigari yabonde kete kuya kigima imanye background yago uno chagete kuruse kero kende uno chite sukuru gotira iga wikirekere nkikiga ono ahari sei nonka ete naro nagia sure asa nagia sengenjo abibuli baria mbakorerete ba liomego magwawa mbakorerete bakwire skuru yo buruso gutira nunyara kwinyura skuru ri wasomete sure very good ndege gonna skuru na somete nyakenyo miesa primary school kindu mwana mokego gutira na bibuli bana banderete kinda se kanisa ya ne katoliki na nje nganja mono ngenda se kanisa ya katoliki it is sponsored by Catholic at first na chakrete se ka school kurukwa ekegoro primary school year nga sponsored by Lutheran
ngatwale se yimono na abaibuli bana aseng'encho nari ngoshiriki ali ase kanisa ye Katoliki ngarorana nkonyanyaso mono kinda ase kanisa ali nari ngekorana use omoroberi bwe kanisa eli abo ngongo kyolenge kinde class 3 kataya abaibuli bana nyitingo nyara kobera ase skulu kasa sise ya sabali mwali ase nari ngese skulu nkaira mangano y'obulimo ase ng'encho y'okotaka kogenda gushiriki n'abana balitwalenge kwatende n'abarwa ase kanisa yana ali Katoliki abaibuli bana nabo mugiti chikumoyi bakangira ase skulu eli ya Nyakenya Misia Primary School sponsored by Catholic nasome toro ngakura buya kakola class 8 kaenda form 1 kakora form 4 buya kurwororo ngandi ngakora buya nkagenda college college nona chitenga chikutrain mangana accounts ngobesa tingu kuliana maybe human error nabera nyakane but real cases nachite gukora 2018 kurwabukana nakora 2018 ngachaka struggling ngonya waso asoras taso kanya liba rwabu on the process nani nyasao cha watenjera akachakonde kanasira nyasire njire yata niyo musacha gusinye nali acha guko ngenke yakabere lakini njiro mede gwabe kabuya enjire nyasaya gwatere bono niyo musacha gusinye yike barua sinye na account yo koraga wone njire yata niyo musacha gusinye yike barua sinjiro je chiri ibiri chiriga exactly ayemo yike barua ayemo eyo musacha nali acha ko musacha guchanyansira ga sinatika ko bateya very good given some no mwanjia ona kegima madam ya makima sing'encho akwereire buya nande kwa bekire buya bono ugutulika nokuya ande ngari twara ikarasa tonye gusibe chae ngwande nga just nga kyugutulika nokuya nanje nago kanate banga amene mungwano natume tugocha solo yo muntu chori mbati akontegendekia akondeteire umuntu maitenga ugutulika nokuya ono bugima uno bokomwesera nande twayete kwayeteire ono bono nyumutaramanya uturuka nokuya arali abona ari kwari eteretera abo mwana omende sinje bagwetera makomo egero chikubagenga uturika nokuya yebo unana batebirigo bugima bwane mbora baraisigo komwakira ngasaye ngambia mono Antoli tia 622 omutinyi kumuna mu 2006 kino mwana omokega se skulu ya primary na nabateya ali se skulu yane ya St Peter's Nyakenya Misia Primary School kinde standard 6 nalengo mwana omube omwana omwenenu omwana wanjete chigosari chimbe omwana we anjete omwana wato bulimo obonga sabe buli baye nanati kako bateya ase school nango soma at first ya ngurukwa ekegoro primary school nabona atumegete chinjera aho cyubulimo upasoti ababuli bane gukireke bwango ogo transfer to another school ego bulimo nabo menyerete mono chise yiye nalinge korwana chimbe chise yiche nalinge korwana kina chakire korwana na chakite saa moja ande saa moja ya marogo bicho koraki ese gitukulige baka nonye ni kenyole kimya kumenya na ese ende ndali nalingo mwana mutindi umwana omweroli omwenenu nabwate nalenge mwana obwate chinsoni nonye ukora memerumi nalinge korama ebigoli byonse nabwate noyo moiri oyo no monene oyo no moke kangosera reaction yane achakiriga bwabwa no monna chakonya ni chingenje chichonsi chimbe chiobuibi nonye nalengo mwana omwisike na isigete nalinge kwana nachikoiba sengenje chikoke abana bandi ali ase school nange soma kanisa ali sinalinge kogenda Catholic magwa Paris nalingo mwana kwigere bi taseni au kenda lise kanisa yane ya Catholic for Dorio vocation group then ngacha youth na chakirite gabra kini bire chaga swama imiane asengoro yane kina swaseti group jiria ngasali abana mono bande baswa sobunyaka bande batike kanisa abandi bagateka ko moterero mo nasengenju nalengi korora bagu perform bya kingorora nonye n'abakristo bagu kwana na abana bo bagwenderete bakomendo chinguru bose bagolerwe emetambo
elinde bakenderere korandi injiri wetera sogotera nguku kwabo bosase aba bagendete kwera sister group and brother group basororo basalia abana balia kinkororo omwana esogete buya ona linge kwana na mwena na aba Kristo bakanire batebire ngenje wesogete iga niwo wesoka na maraya na kani oyo na mate ngenje kwarenge gotera abate bana kwarenge kwerora no nyine ngenje wesogete toyesogete buna mu Kristo kolenda to bate ababuya omwana uri esogete buya akomoterera Nyasaye buya gaki abana babale komento chinguru elinde bagendere korandi Nyasaye wetera sogete kukwa kabo mwana ogwita abanda moyo kabo mwana ore ngenje kamine ira kininge balete na nchikonya roho mwaka nakali inche buna nate gako bate ya bibuli bana na bakatoliki na hende batolegete ne ibuli to se nyumba ya abana batano ninche minto mokogoti na hende abana ba minto banganjite mona ndi muna nalingo mokeyo lakini inche nalingo umwana omube omwana omwene ntari ko bayibwera nonye nase ni nona bayibuli bane lakini Yesu yibwa maya kako ndigia omoyo ne kinda ali ase kanisa ya PCA nali akonyora omwana uri nitingenje yo ochiete kanisa lakini uguchukuyi korworo chirana gekogera nasumbuire konyora abana abangi barengi komokorera Nyasaye ali ase kanisa kibakoreta no sadaka na babuli esadaka ngaimo mokuirira bali na basacha buna basacha bandi ndachibese chututume twanda kutumya sana wana igo esadaka yikanisa nande kwaranga ina abande mwachuje dipika sechinja chidichinga wetera sobo koro bwane nalinge kutumia no nyini chibese naye tu nje gungu gachana ninataka kubolia next friend na muboli gaki aje kwe ubone esadaka endanga ngatanire kako ngatanira ande nabonda beke muko ngike gali busyo nabonda beke nono kobukusa so that ngira ne maga chibese chirimbe ke mufuko ngene ngolere gasi ane ko na meta na wao wanachukua wapi ni kama sisi hao watu ni kama sisi kwanza wao wako na pesa nyingi mna Catholic mumanyete gifts jiko iru ao na rona chaba buchiri chinyingi father mo na lenge fatori ngachanga ba vocation group kwa na tacho ko sister akara na tacho ko sister na karolire bune biya wabiri biko iwa ase kanisa na ali ase stone na bikobekwa different types of dini mintu bya kaletu ni kind biyabe kwa ase stone na bigo salika na chinda giri chini chinyingi wansa bono ni njembone tengonyole binde bakebinde nangwa ndoke stogana na ala bisago chana agana ne yengo ikakambwa te chinyanya mama komboli na kyuwa te chinyanya na agora ana tengaki abarra na chinyanya cyo kusarika chiri barra na ntumira moto okora ni minya barra na tiga bato kinjikari chingiya omuboli ochipoke oso utamanya obulimo na abantu bali bongi ona Yesu yibwa manya na lyago chakonya kinda ali sekanisa ya PCA kase ni brother ya ndena roro lenge basomero kasisi obwa PCA galia wono na tukagenda gwatendie ekwerende celebration ya alengeka uru Nairobi na chenga genda gwatendie asalia ikakera na igetororo amatera gachaka abantu konyora bayikirororo nanje ngayikororo na bayibuli bana na bana bamintu no mwana na konyora maiki nage konyora asengenjo nanje tamatera sana njama terandi kuna linga chakorandi bugalia abuna switch numboli fasiki yalinge kosomolero tumai tinkoma nyamatera ali chikoro chichiga echigo chakaiga chichigo flow buya sana na matera ya cha ngona chebone nyuma ndara guswana muno bone gano ri kwaya yenyasira no tachimutu bono ali ase kwaya no una bachakita gotera ngasa kuwiki nana mbinguni mwa papa ni mchi waraha waingiao ni washindi peke yake watu wenye dhambi kama watauliti ufalme wa mbinguni basi tukesheni maana tujui siku wala saa ajabu Bwana Yesu mambo ya dunia hii ni mambo ya bitao tusiyatamani sisi ni watu wa Mungu na nje konyora ni bali hiruburunge obonene bwinsiyi na mangana arororo na byonsi biriye bijya vitu vikubwa na tagite na nje nyora masomo ya chigase chingiya abuli bana bagwendera yani cheno rebinte biya ebinene aliyo monako manyina ebi byonsi nabo konyora lakini nebye kerege ekerege utagwanja onyore obugimo bwakale na kale asuta gote na asuta lemero no nyota twale karangene kaiwa marira manga kumchira sama isane ngai wiki nage kungichira
ekenene abibuli bana nabo bangu kamambi basaba basoma ebuku lakini ayitiri kuiwa kaba ontega ki umwana oyo utagutara buje gutara buno umwana umesiko gukina narana aki utangona nje nabona agenda ali tibiki minska chinge changa chibwa yani na nje tali like my friends ndorana womeni ndorana nimetawishwa njikulike chifa ntali ngeke une family njikorore nyombe ero city smart njikorore umoyo njikulike seito ga haki nganga pinte bana yaya onye ndiye no ibule to se family tango yange ko bapeta asaka matuka mangi alingo za komanya naki ayonsinga nedi na yakwera sekereke na irite bibi anaso musara amana kanyabira kansi na manyi ngaye ende nganyoro malembe myane kanyora libagali yelyo korose bugimo bwane nabali konyora nago sege ko rali ase kanisa na watebi na ali ngase bikundi bya wao abana bandi baro babuliti amarito mapema batara kwa mu school ko nango mubuli na aya musani unuri akito bwate musani ebigoli bya bagwata abasani aje kulira ayagwa inje bono ne kiri chage sugumete batwara yakini bwe basani ekerecha nango tayo at first kiko enda se kanisa ana chite kanisa kuya maseseni lakini instead bachikoyishirana yako gerali se kanisa wete abana kiba kumatera na nyasaye biya nje none ngo ba discourage nabatebiya abantu bakanije ubulimo enyanda mwamwene yali ngimyana igo ngechini yali ngimyana enya cheni yange myana kera ngo muntu abete goti bije kana mubole baba egoti bakana pi oyo baite kuna lira koyo goti yaje kense karadiga baba kwa beru igo ugatindia igo kabisa igo ngatindia igo ngabo umwana ule ngenze kamenye igo ni nyanda mwamwana na yalinge myana ya antikete no nyina sabana bamento saito cyanga cyabo ebitabu byabo analinge ko ire cyo naruto asengenjo nalengo moke ndora nabakonya nyasa bo kati abayibuli bakongoroke nabana bamito bangoroke isa ulindo bana moke ngecha ya mono ono ukuri fenji ne bamyakirenga onye kwangoserete ukuri fenji nakikisha nali fenji ngabo umwana ukuri fenji yo nagenda nabuli cyanga cyabo naruta nane nairana nacha ko batebiga kitali bobi cyanga kiri mwana kerete ga ngoira ko ninje ngirete ngarutecho nacha nabateyaya umongina nara asekenyuro ko cyanga umuyete nalyo megeyo umongina nara roko nyogo kwaneka nanya komorora komete baro yubuna kibukare lakini nje ninkasani wateba furani yakogera naiwe kanete ga kenyuro ngonyo kwaneka ale bobi no kenyuro kende muntara kwaneke mutanya komorora muko nanje ngachaga uteba mbara furani lakini nje ginko etongo ndo sukuru abuze na batese pizzas nyakanya misi ukarukunga gi agatori agatora tori kire nyagete utamanyiri ndo utamanyiri ndo ko abana bamito bakanyero boba nonyina se sukuru kibako ndo bakora matemu bako barana hakandi bitabu biri tu bihonjora mutasi wa maybe by performing karadi wa manyo kuna chega mino bano yo kalenga kwate inja mokogoti very cute very cute minto ninja mokogoti karadi umwana mokogoti ugo biefuga nje nali ko mokogoti taki byango nache abantu bambino bagende mbagwate tebi yagembe mba manyete na no mobe nalenge nonyo bana bamito no nalingo mokogotiga mwana bamura minto bari babere abisike tukaba batatu bana baminto ndeta yorenge kondwani segi gato nyara nege kogera nane kondwani segi embe yani segi yo moro segi yekero kirega ndo amaje kirega ndo kilingo chaka nakyo kurarua nguo na kulifenji hiyo kama amenishinda nalia usiku mzima mpaka kesho acha 10 ya tigatotiga nganga sengenjo ndochiko nyore michane meko ono nakuru kutigo umwana gakitigo umwana nonya liringo sitigo umwana kabango yiri nje kamne iyo ngagenda netabiye mpaka nona se skuru kasungwa balimu chise yinkorwana ingogenda bakora matemu na perform biya eke puli ke kamera meyani abana bande kibachite skuru batomira nawe boli babo bachigosoma namnya kwabuli muri process nibirija nakimo gosoma korubutu kurusaino na ndimwa cha skuru mwacha gosoma osome sei o cha skuru hani o tane tokotokore hamasomo tokotigendo tutasome tokotokosoma bana ingabo mwana omobe omwana wita abandi omoyo nona se skuru kagenda ngenje kamenye yigo abana bandi bakava amatemo abona na chite ngasoya se asa mangana lese nishikuma pema babatige sukuru bakabulia marito abande bakatigera abo njenga ikorona ni gondo umuya kaba ibyo bako nyoko kwa nase kenyorona umwana oli bonokera so
nakibonera ate nini babo mwana olino nandi arokera na mwere gukira muntu kakana kitamaite gukwana ngata waki mwana utakali muya nandi mborango naenderete kugira bu sister haki mpaka abo mu sister bona abantu bangudu ku mu sister ngaita basana kani yani na bisete mbwembe yo mubebirecha Yesu kuru kingendera tane kingenjo kire kamnechigo abana balikera bando chende ibo nonyina siskuru nabona ngo na ibe nonyina ibitabu chikaramu umuntu tarengi ku ngodi na nakigwakora yo ekogera njengende saito njiko teba ni karamu yasirete ngo itumana bona njeri ngo rwe karamu etamwe ya moyoka nakoro mwako muhima chikaramu cha abana bandi ni kutumia siskuru. Asante sana bana namate twende semene ya kabere awarenda ani cute awali takotenga anu mujiwaji kwalenga ke bara kwale kubwatebe omokogotira kini utine tiure yarare baka wana bino bagoboete abana bamito bango ono nakiwocho waso ime yenyu mukono bakika bano kwanyaro musajo yugo oyo bamete na biro ani yasira ali nyali bari nakina haya kuibete yaya ona nateka hoteya njo monene na ndorere tamabira nande ngumwakira nyasanga mbono no nyembono ande bono andake utangotini moyo ekwera nalinge umwana umuluna natekira botebigo nalinge no butindi ubondisa ngora jasnini ngora nimega asni ngira utantebye oyoro ngekwale ngumu catholic ngwigero kale pakote dojuko bagosunu mu sister wa sister mari batarinye bwati basacha tugabika buru ngegerekero umuntu manyagare nga mu sister tabwati musacha exactly usabono gange ngiro nyaruke meta winjire yemete yedingu maki bakalo kamenya wana ina arati ta yawo nalinge nakibono kuru catholic bakochucha ekanse ite ya adventista ega tuma majigo sasa meyi exactly ono inchekero monena gondolia na ruseti chitoto nkamanya na bantu bonse bingo korora iga na manye prata yana inkorora mamolia na manyori mama inkorora mwenyamisi di umulisana na manyoyo mbaba oli nsokoro oli nango ivo ono njeti gotwara mepaka na mugako yone John Nyabotoa no mwezi diale bono obwanjani kibwa soire nanje gopakwa muna bono no mukatolika nganyite aya yo bono ukanya uri mu catholic kino mu catholic kwanyoro mu adventist ngina nyoro mu adventist I accept because nere bono gasoya adventist mereshi exact ngaba konifatenda aseka se yawi adventist aga ari kunereje boiboru saitari ni riomego SDA that's good ono wasoire kwanyoro musani yugo mumuro mutaranyuma nangu kiburo kunyumana wa munyorire ono okoranga ne nyangi mu cyokora exactly ndebe kumucha kubange nyangi yino ko ruburiye to mu catholic odara sauchi mu nogayiga bele process nje to weta yabagera kwa bwenera kwa makosa kiso kwa adventist mi injenda tebe ni kwa neema ni kwa neema sana na ninasidi kushukuru Mungu. That's why ngotabana ogutoli kokoko nene nokuya njega kyo monene oyone natebe na gaki tingweti mu bwatoke asenge njo gacha kire mirimo ya yemiya nane nabakonyegendereriho oyo ntole tikindo mwana omoke namanyete gaki ata sikwa najua kuomba n'abantu bande mumanyete lese kanisa Catholic ni wate program ya very different from other churches especially one buna SDA according one buna ina chakire konyeso iga kigimaiga nyeroje na umorobeli bwe kanisa yetu ya Catholic tuweka inipi bono kerengu ambako ligereri yake SDA aso mwana omokogukina gutwarare foundation yenene sana ya mangana nyasaye inchali oroje bikundi nabatebi narengi ni kya BMC yene fotorio asa abana bali mu guchaka munafuraja tu ku dance etengo mugunya gotengera nyasaye kurororo mwagendere fo yende maybe kulingana bunora tware talent yawo osebuno kugani kwawo tenga suka next to vocation group ano kwegera brothers and sisters kwagenda next to overwani kama unataka youth nalenge goteba iga enyomo ya ito nyasaye kere ya igete omonene nande ni garubirete bwika getango ngiyo kyabete na usena kisuishi no nyene sidiye ayikukata munali tuanjanete na John Nyabotoa
na anchi kanisa echi chonsi nabo chanjite. My Catholic at that time nabo ya accepted no nyecho ni aenda fanyia harusi huko. They accepted. Karadia. Ano SDA. Mugago uri onyago joa. Catholic to SDA. Awakukata. Awakukata. Mangana Arab. SDA vile walikubali. You see? Okay. So asini madam. Ono ngwikirero ochenje kanisa obo mu Adventista. Owenda so mugago uri onara bana mu Adventista. Macho wata ni wenyangi. Kere bwanjira omuntu obwanjani ni gobogo tubonsi ono bwanjani obukere bwaje tasende nanjete nya John yawezo amuku yani sikona kanisa tena nilimwona akiwa mbele yangu ningu wetu sana madam ono okay ngai nyangi chikuwata niliku enyangi bono nje ajite kubwata ni walia aiga bosongo asengenjo distance bali relative kurunyali bali anasaita ali distance ya bono bakasangi no nyeni gaiga Anglican Church kere ena basi ya sabetu asabu konye beke be centered ikira bantu bonsi aiga no bachite kokolera Anglican gaiga Nyamira noti ya Kisi Nyamira cooperative ikote chiti okorwa asekanse Adventista yalinge kole tuiga Kisi patikera bachikuligie be centered abantu bande ba seitali bachikunya access na bakurunyamira bakara banyebeka ali Nyamira Anglican ikote chiti yani rende umo kuyana kindatebe umo bona nakubwate exactly ono iwe nyangiye tichiti basekase ndi Adventista bwata ni woro njire kanisa te kuligere mono tichi mwanchanire mwasikire kirege ndo mu Adventista akini ano mu Catholic bona umuntu chikubwata ni nyangi mufata mubasta bwe Adventista usimo basta bwe Anglican wala bande tonde ya kwamburi so ne kanisa ye nyangi ngutangaza uko ngari chikulito lya Kenya eri kanisa inyangi ngutangaza ekintu ndenye ngaye chikutangaza SDA Catholic Anglican ona ande to tubeke uye bakanyana barigiri bariyagere barangirire mangana ya tangaza to both sides ya tangaza to all over kanisa ni kule SDA Catholic ilitangazwa huko kwetu kule Mawawa ilitangazwa especially ilitangazwa kwetu mahali penye nilikuwa naenda kanisani hapo ndio najulikana Catholic hapo ndio nilikuwa na shiriki sasa walitangaza na washiriki wengi walitoka huko na vibao mbalimbali wakihudhuria na especially walitaka kuja kwa harusi yangu asengenjo yani bakumitina ngora cha konyomo moise koyo kogera omoise koyo wanganire ne kingenjo kinyinge cyowegi cyubutumani awa ngobona lindo cha komonyoma na omo sacho ra cha komonyoma nkuru orara rutu so abantu abange bagacha kwatendi asengenjo bagacha inafomu na kucha kokorora lakini wakakuja wengi okay I don't know kama nimetip lakini ono madam ekolenganiri chikolito timezo seneri ya Kenya seneri yense kire nyangi ekuliku totabo senyangi ya serikali ojo disionyirike sure uso mugambi kurwali noje process duneko kenda of course nyandi yidi kanisa ngwete chi process chionsi ono aye kolengana gwachikire kwerera nona mulinde tuligire mangana bya sana karangana madam minto Dorini atemire kwerera mangana yagani ya batabanga era ni gare ngum Catholic lakini gara konyora umwanchuo yo muhakoe kulisa mujije nyasira nyari bari anyoro umu Adventista garu mu Catholic yekire bakenyangi ngo korwire tara change ko Catholic to Adventist elinda koleki awada ni we nyangi tinyo nga ne nyangi ya Adventista bono Dorin mukuri kenyangi in fact pastor bwe Adventista wose pastor lionde we kanisa yega Anglican sure it is a wrong story esa guriete sa chikete mono to guchimyo kimono tigambo mwenge gantebe na Catholic ya itabiranete ebwatani nyangi yaito gotatiga asengenjo etalinge kunyalikana omwanzione John
Nyamoswa. Ta gwanja kwanda. Ave converted. Inje nganjete. Yakora ni mwantete. Nane so bona ninge go chaga. Bono omo father ni galinge go chako intervene ase kwerende ya itogati dioka. From the other side alenge go chako ga converted go chako ga Catholic. Bono hapo ni ex. So Catholic ni ex, sasa mimi ndio nimekuwa converted. So bono bakocha bakangitega iga. Ikakuwa wrong process. My bono umuga kone kara aliase college ali Kilifi no alenge kushiriki bunaba SD bamanyete ngo bole transferred ne kwerende kabe process no kwanja no romba tembo genderete ono buga kire ogete kwanja ni mboga genderete bono ikawa na kabachi ko request rende Anglican Church aiga kisi osoboteneri wobo nene kurugo aiga kisi aka kwana na branch ya Nyamira aliange na cooperative baka accept kutwa limit to kakorere nyangi ororo every details Jones tikakoreka nororo ndo wate certificate nyangi very good ono singincho wasoire gi Adventist time liboli ingo kubuli na bolire eliengenja kego sendi be eliengenja kile bonde tendi buliwo exactly asingi no wikire kuchika kumanya amachika ali gi Adventist anjiro mu Adventist ande bono sahi no go budi connect we kanisa yi Adventist no ulikero kenne wero bulisi gose ngara ibonde we kanisa weda sinyangi ana bakwewa oborai no nani borai ko kwewa mbobu ati no guitabera na ko muntu according to me ntebe no nyenyansira bari mutaba ko tuborai na botu aringe guitaba gekora certificate tebu ati asite identify tena kanisa ya okay na barabumba understand the issue meant ninchengole nyangi bwankwega egerende na nche manenga certificate nguli kwire kanisa ndinos ai ninchengole nyangi nchengo chike nyangi ane na ndo cho make sure ngwa do kiroro inde mane go chime tinda itisa go chime mono bono ngakyo nya Kristo buno boli waside kabisa te Kristo bono ngakyo komonyora bede gwarenge of course boikere bakwa nyangi lakini kurumegaga nyimo tara kore nyangi nakyo konya Kristo buno boli ogo endo tiga bungachi bari kwa bwate gati abana bari ko kisegi kiri kwa bwate nakibono guchitiga omanenga Kristo nero mu boli ogo ben bono omancho morigereria muna mwantegereire igo omwandorire inde kinde asinginje ya Yesu no nyene studio go iga naringe go chako bwendera no nyina sinini na singinje yo buyo wanya sai na bugwagerire na inde litukeriga gonyara gukwana munaime omorigereria oyore concern mono agocha se amangana yo to akwanire korwase TV ya Voice of Victory naringi kuba manyaiga ebire chambiro kora bitabira nelio girie bireja na to kunyara kurona mbigusibe ogo tole kokoyo gotagite kokonyora oiko muboli nyasaye una muntu nde wensi aratene negisieri kyo muntu opisha elinda igurerwe oika wake odi elindo nyoro gotole koko rangeri omonene gekogera ogotole koko naye bwie koko maite na nyasaye na setani lioka kora kikeri setani na kwanga chingenjo chai chonsi na komwerera nyasaye lioka no nyoro gotoleka koita birane korumyo na ino munyabibe gekogera no manyete bibe na byachiti unanje nateka ko bamanyana nali ngo mwana omube mwana uri ngo mwenenu mwana uri ngo moibi omwana otabwate no nyine chinsoni ulinge korama emerumi ao nali ngo mwana uri ngine chingenje ni manyete buna nali nge korama ngana yonsi koikera nkamanyana chingenje chichonse nali nge kora njange kunganjira nje korubutu bakana kale komonene gakomboli ana chingenje chigana butoro chogendete gochikora nokugani kwao ningoroche no taite kororo bugima wakale nakale jigo kwanjero itesenjire yenje kora amanya chingenjo chao onde tayora anyale komanya chingenjo chao naye bwe kabene ayo muiseke ayo mumbura
ayo mongina ayo mugaka naye bwe kumanyete ase gwatarire kengeka irana asinjira Nyasaye enchenu elindo monene bwe kananyale gokorosia akubekere cyanga cinda bucyo gutolika elindo nyoro gutolika uko ene genda bomonene ugutolika madamu nokuya asubwa gorusiri noare nange utagosoma no gosoma roje alisi nalinga kuende college abana bakwende club abana bakonyuti nyasore abana bagutaramu nabatagire ayikwada kwaringa no abana bandogite naje gakini gole watchman hostel ngaitabera nakobe watchman hostel lakini meane nango barora mabera mange gekogera every time tuanga kore exam bangu difa mbali ko kore exam back up to date kuna kore exam kiane 2018 abandi no bali pakabona. Asante sana madam. Bono ngana ibyo chukaiga egana ngubure bwirire nanda bontru chaye bono mbono kwanje nimbura ono ubu chiko bote ano buito tu abatirake yona abatira maena bono nda gote baiga akaro gotuluka kwabero kuya nanda maena watemire kwerera nyono buroro bwa okorangana nga wakinire koro moke okwende skuru ko gosoma chisemo chiri cha rio mego gotire iga baka nga wikire myake yawe yonsibi wachikire kwerera kihima nga kibinte byonsibi byabere wikira ekerengi kiga bono mbara obakurigire tukurugari abasani abairi abantu baminu banka abana bawo mukamu murumino baka muswati umino ero taramananga ogotoleka nokuya naro kero kendo ratebenga ki adiga dori ni bono akiga tebe osugotoleka nokuya is it a must nga aenda se TV aenda se television atatebe ko motoleka nokuya tare goja tebi oyuga kino bwero bwa yagenda oyungwero raga no kana erenda roka nenga ki oroka na se TV nakura semya bantu bunabo bakwimukira ligoro bataratuara injire ibamanyenga ogotoleka nokuya ogotoleka nokuya abaligereria ogotoleka nokuya gotoleka okongo bwati miaka moigwete nje na tolite kindo mwana mokese skuru ye primary ogotoleka ogera gwaswete meyane kwa ngonjolete mono nkamanyana kinde yonsio monene abekire ni kyaye ekora sumbwete bitongo bya ekindalia se skuru amatuka mange kabana bagosoma na baito moyo na iteta bango moyo barenge ko kolega si ya Nyasaye no na se kanisa ngasumbu abana baminto bakamenyero obwo obonge mono ali seito ngabo mwana kurona chisegi kamenye igo narenge ko bamanya abaligereria nigo tuachira se studio ya Voice of Victory asinge nje cyo kuitania anda kena ningi gocha kubaikeria abana ba minto onye ndiri na wate chinguru bwate sindane nalengi ko babeta yo gotole koko otangoni gona chamba beta mwesi pi mutanjeti elinde monyore njereye ngiye kogende ngene kwanda bo munene lakini asenge nje gotanyara tuamigere iri mono gocha ase Voice of Victory asenge nje gocha kubamanya ogotole koko konene kwa tata ogocha gokonyorere ngeria eliyo bugimo bwakale nakale nakiye kwera tuachira njira te yo mna tocha kwerora chi station ninjiro chi nyinge ao ande tu angocha kogenda gochikwegokya lakini atuachira asenge maliga manene atuachira asenge njo yogo chokurandie njiri eye ekere no nabali tutango chakuramba amen no nyambono gwikira bono igana achitege ganyaliba ningende kurandi Yesu yo nonye nando cia sinkobera ningende kurandi Yesu yo asenge nje amanena ali ankoreire na kiyarenge ko babuya chinse chiga utabuli nonye ne limoga oli kwane eli nyoro gotoleka ogotoleka naye bweko ororo kikura somo nuo moigwete nanye nditwa bwate chingurweji otango na botu abatolia ntobwate ingurwejo naye bweka ye bene olegene kurume yao elindo pokeo Yesu Kristo elinda akokora umuntu nerora agotolie nende nerora akolende koru antole tinalenge standard 6 na kolende college nerani robone nanya kumubwatoka ekogera mubwatoke iga nigonda sirikale woko boto ka Kristo wewe kwisha kabisa bono point ende yo mweri kimandete omwachu muligiriri ende madam Dorini atoerere neye muyukaiga ngobwato kogende metengo igwete ngwachire kare mwana biye metiko simbikaro tuitebe lakini mete final ngoche ule obitebe dosono gaki naro taratuleka obwato bwoba
obwato bwo bonge kima adenga kibono bakinjente benganje n'umuiti njente benje n'umugenge njente benje n'umunyaka naki abantu baminde kinyoro bakondra naki umurandi uri ukunda ndariya sigita akora ki akondra naki mufato nakondra naki mukagisto nakondra umuntu uyu nakiura mwobo semi ende nera manenga uguturika nukuya analenge kumanya abana abasaye abana bake teenagers bagenderete gukina bono abo barese kisukuru ao timwe gara mukagena tisemini chingiya nanje najiga nitisa nonye mbono nguru na onye ndiri nanyora chinguru ni ande ngenderere guchime mono soma lakini umanya na ama soma ya nyasa ogaraki nyasa ukurwa byonsi biri kuri none kibesa nyasa ukurwa egentege tangani nalenge kubamanya obwoba no bwabirecha takwo wakende yekogere ngake yo kero monene ochokoro ni uburutu bwaye engake yo monene ochokoro ni uburutu bwaye byonsi nabibe ku maisomarore kare byo ku maisomarore ni gecho kobo busoku mono naenda asalindi igo gotoleka no ku muntu bene ogotoleka no kwa no kwane yo kakora nganga ne ochokonyora ogotoleka ne gentekiya orore gwatolekire go kwanganyire korwa sama kweli kwanganyire korwa sebina nabono goikira sobwima bwakale na kale Igobono na yoranje ko irani asebina na asama kweli dio kakora agendere pobwa lakini kora abo mulemu nenjere yo monene kogenda bwo monene nige gwetu na balemu oikobo mulemu amen madam ndojiba ukakwangere kurandiga marandi warangangu bwatarenze bitungurangire bono gucyanjise mu kindura beka marandi kabisa ndoje mu marandi umuyore sana kone ngumetinga madam Dorine bono yongo kwana nayo nguru mukwani komuya wana abana bahumba kuligereti iso nako biara iso biara bana bamino amona basani bawo okamura bamino ikinyoro kilikino kenyasira amona bwiburu alisemi wane batangaki Dorine ajenyoro yake amayenga into atukwani utari kubasogeriga imatara kubato kosoke ba umurigereria ubona umoraria atieka kobateya na inche ana soira se nyumba na mwamanyiwe igoro na soeta se nyumba ntobwate expectation na nyasa na chiko to sene ntone byo byabana litanga ni kabisa angongora ira makwani ayago cyase umwanchone John nyabotso wa muku ingire naendeli bageli lyakabere ochukokwani abayiboli bane kurwali nyasira esekeri muku na mama Frida Kemunto na bana ba Minto Bonzi Teresa na Nora na bande ntatieka gukona segurie tinza saita ali magwawa diomeko mama Renisa Kwambuka na bana ba Minto Pius omomuro monene Rael Nora Mika na abande ntatieka gukwana na se fellowship ya itogaiga omusengereka no birongo na abakwaniri bonse bi aba mama na abatata na abana ba Minto na abana basaye bagenderete gukina bonse na abakwaniri ase chinse chiga no musangirika no ito omokega ali machuriati gechiko no musubati Petris nimbaroche na abakwaniri mono na abande Gladys Trusira na Douglas bonse na bakwaniri kabisa tiga tobere ime ya Yesu abo no turache konyora obokima bwakale na kale. Asante sana bwana madam. Bitu sema na gechiko semo yana. Gechiko semo yana agechiko semo yana. Na kwera maiga senjira yabene madam go kugenda ikabiya kwanya abantu baminto nyansira badenga Justin na ba maiga senjira yabene senjira abantu bose banyansire kinyori kyuiga nabasani bane tumanya ine biya ndethinga twikeire omwelio ase tukuria rero ritukuria chuma ene tare 17 ndojenga pa twikeire omwelio gabu abode tukumaninga oyurenge mega yichi kamera chana gurukunga DJ Marius Saimo narolenge mayichi kamera wagishanga riyo yago chirebiya chibiche cyago chirebiya narenga sesemo yane nanje buru Justin moyo noyo yo mindoro utamangana ne arunga Dorine moyo ba Dorine Nyabochoa
Ankyo kende tumane weekend ekero magani ndara aje mbere ngango cyo ndumira magani weekend mutenga na mwari galiya inda tusemya Kristo anjire bye bye tumane weekend. Asante.